エプロとオエのどあいあエテファエネヤイトエネエプロとオエのどフェルワEnjoying your gorgeous body, you so sexy. I'm bewitched by the way you talk, shorty. Take a walk and look at the sky, shorty. The beauty and the romance of the night. Je suis bercé par des mélodies comme celle-ci. Combien de nuits passées à composer ma vie. Ah, hey, ah, oh, ne, ah, oh, eh. ドロマイトリマエダラババレアダラババレアオロミデミティバベアダラババレアダラババレアトマタベリティトマタテラベテポエテバラモストインタレスティング賞の発表です。この賞は今年初めて作られた賞で最も面白かった方に贈られる賞です。実は候補の方が6名いらっしゃいます。さあ6名の方が前に出てきてくれました。審査員の方がもう一度見たいそうです。それではバンドの皆さんお願いします。Entry number 22, Hiyama Mai-san! グループ部門総合優勝を発表いたします。The winner, entry number 3, Nehe Nehe Tiare Tahiche! フレーム立てとタヒシアンネックレスが贈られます。グループ部門総合優勝 Congratulations! おめでとうございます。大きな拍手をお送りください。
ソロ部門総合優勝者の発表です。総合優勝 The winner entry number 75 小木かなさん。フレーム立てワインそしてハワイ往復の航空券が贈られます。ぜひ喜びの舞を踊ってもらいましょう。大きな声援お願いいたします。本当におめでとうございます。どうぞ皆様大きな大きな拍手をお送りください。では皆さんまた来年 See you next year。 本日は誠にありがとうございました。マルルローは